jotono sari kaham ani subscriber no ang tini ke kaisa si nokorio geja korio berena phajak kaisa ekdom soribo hamya hine sore hamya bolte ingo lumjak kongrai manai lumui tongkha aboni bagai blog bai khaimaya ngai kaisa iro nokorio kya thanda jaga kya berai gari hine emini phunje tini to thanda watai ni din no hingkai ba thanda no ngai sarung tatong bo tungya hingkai tini to ngai nok logai tongdi ang tabo kaisa si nokoroni girja kholano ke berai phunai phunugno ang to je mathai no phung ang maniyo girja bo kokroi kaitor bo je sini mathai don jotono ang je mathai no maniyo ang borok hai kaisa kuisa tongo onek to hingkai sajerong omoto yang khai nagi nogoi mankhana onek naithotok ke nok tangjak kalok ke nogoi mankhana ar sulo rong nai hingkai mukhai dugulami mukhai nogoi mankhana onek nok kalok mase onek irok khai robibar ni somoi khai girja rogo mane dol dol khiyai mane girja rok kalaijago mukhai or nokorni bophang naidi omo naithotok nokha nogoi mankhana nok ekdom obono ani tripura sarok no keano support khe khaijajadi ekdom ani ta hingkai views rok bo kom tongo jaka borok bo support khaina kereijak kya ngai kya support khaijagani dolok please nongang haito khaijago nok support khaiyakhai to chim borok tangkhe kaisa na kaisa jeng jibono kusugo bo kamaya obono kya please nongno bar bar haidama khaijago kya support khaijajadi nadi imo sadungni somoyo hingkai onek tongthotok iro ta hingkai iro se sini pastor rok faikha hingkai achukjalai rok kotor somoi kai oma koklam salaiai onek tongthotok ke tongo ta hingkai bohong tola thanda jaga bele edibana nadi nogoi mankhana hingkai nok video no hamjago hingkai kya like subscribe rona ro kya ta palok baidi je katalai tongkhai channel o kya please nongnong pra request khayo kesa subscribe kero jadi subscribe rona ta palok baidi hingkai sini tripura sarok keboni kebo tana sili jalai di obono jotono kha baksa ke kha thansa ke tongbaidi hingkai support khaiya jadi hingkai video to tini onek khaina to blog rok bo khaimaya tongkha eksi agra thangai rok hingkai obono lumui bo kongrai ni bagui lumui tongkha hingkai nok kesa support khaina kya bar bar masago kya ta palok baidi do hingkai jotono sarigam jotono hambai ano je kya support khai tongnai rono hingkai ani video ni naithoknai rono jotono hambai do next vlog o malai jalai nai ang tabok mane ta hingkai onek din ongkha blog khaijagya ekdom somoi mayani bai bo hingkai kya lubu lumjakni bai bo hingkai bisito tini kok sana thanglaka hingkai jotono hambai do next video malai jalai nai।